Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai na siga vinaka nikua. Na dua na veitalanoa me baleta tiko na tabana ni mamaroroi lavo, me baleta na Sole, e? Sole Fintech. Au kila ni levu vei keda, eda sa mai saravi Mister Semi Tukana, ena noqu ivatavata, vaka tale ga kina o Mister Teito Tabaleka. Au marau ni vagalalataki koya mai na siga vinaka nikua, o Teito Tabaleka me mai talanoa tu vei keda ena siga vinaka nikua. Kevaka e tiko eso, tiko so na nodra taro me baleta na Sole Fintech, sa soli tu na galala mo ni taro mai ena noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, e. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni rogoca na kaci, sa biu yani na poster, ena loma ni vica na siga sa tu qo e matada, vakauasivi na vula o Epereli, sa tiko tale ga e vuqa na noda vulagi me ra na mai sema tiko. Ia vei iratou na Sole Fintech, au kila ni tarai keda yadudua sara tiko na nodratou veiqaravi, tarai keda na yasana vinaka ena vuku ni mamaroroi ni noda iyau, na noda ilavo, na noda nanumi ira tale tiko ga na noda matavuvale, vakauasivi vei ira na luveda kei ira na makubuda, e. Ia me vaka ga na kena ivakarau, vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai na noqu ivatavata, eda na rogoca mada qo e dua na sere, ka ni marau ni bulabula vinaka tiko na noda vulagi, sema sara tiko qo o koya mai Serene, mai Australia, ka ni marau ni soli tu na gauna, ni rawa ni mai talanoa vei keda, ka mai wasea tale ga na itavi tale ga e vakaitavitaki koya kina ena kena mai tuvani na tatadra ni Sole Fintech. Ena qai dua tale tu ga na noda vulagi, ena qai sema mai ni se bera ni cava na neirau veitalanoa. Ni bula, ni bula vinaka. Totoka, totoka vakaoti na sere oqo. Marautaki ni rawa ni semati keda vata mai ena yakavi vinaka nikua. Au gole tiko ena vakabula vei kemuni kece sara, vei kemuni na sema tiko mai Europe, dou bula vinaka, sema tiko mai Jamani, mai Varanise, mai Igiladi, vaka tale ga kina vei keda na sema tiko qo i Amerika. Au kila ni sa oti qo na 11:24 na miniti ena Siga Lotulevu. Ia mai Serene sa oti qo na 5 ena yakavi ni siga Vakaraubuka, e. Dina ni da tu veiyawaki tu, da marautaka ni tiko na program qo me semati keda ena vanua cava ga eda sema tiko mai kina. Dou bula vinaka na vuvale na Taka, vuvale na Tuidau, vuvale na Navara, vaka tale ga kina na vuvale na Rawaca, dou bula vinaka na vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia, sa da na vakabula sara qo ki na noda turaga vulagi dokai, o Taito Tabaleka, sema sara tiko qo mai Serene mai Australia. Ni sa bula vinaka, cola vinaka. Cola vinaka, Doctor T. Vakabula raraba tiko yani vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai na program totoka qo, e Doctor T, na dau veitalanoataki kina. E levu na ka e rawa ni vukei keda ena noda tuvalaka na noda bula, noda sasaga ni qaravi itavi kei na toso vakauasivi vei keda na kawa iTaukei. O yau, vaka sa vakaraitaka o Doctor T, na yacaqu Taito Tabaleka. Au gone ni Serua, yanuyanu o Yanuca, na koro o Yanuca. Au vasu i Rakiraki, koro Vatusekiasawa. Koro tale ga a se tu ni au keitou mai kina o neitou na. Io, mai veisemati na vuvale, keitou sa mani cabe i na koro Yanuca, mai veisotari vakaveiwekani. E rua noda koro, e. Na koro dina, na koro ni vasu. Io. Au a cakacaka voli na Telecom. Au a vulica vakatabakidua tale ga na veika e vauca na telecommunications. I Tokyo, New Zealand. I Melbourne na Telstra, New Zealand, Telecom New Zealand. Mai vuli tale Australia, Southern Cross University. Lai vuli vakalailai Harvard. Oti mai, cicivaka tiko na Telecom kei na CEO na dua na gauna. Au a cakacaka tale ga mai Papua New Guinea, Telecom tale ga. Ia na gauna oqo, a rauta beka ni 10 vakacaca na yabaki au sa sega ni cakacaka. Au caka consulting. Au teitei. Au vakaitavi tale tu ga na vica na board ni veikabani. Sa dina. Totoka, totoka vakaoti. Vakabula sara tiko vei ira na veiwekani ra sema tiko mai na yanuyanu totoka o Yanuca. Vakabula tiko yani vei kemuni kece, vaka tale ga kina vei iratou na sema tiko mai na koro Vatuseki e Sawa. Rakiraki, na yasana vakaturaga o Ra, ka ni marau ni tiko oqo e dua na gone beka da rawa ni kaya, e a vuna susu mai na vanua kece oqo, sa mai yaga tu ena noda vanua e Viti, e. Eda marautaka na nomuni wasea mai ya, Teito, na nomuni cakacaka mai na Telecom e Viti, gole tale ga yani laki cakacaka ena Telecom e Papua New Guinea. Da raica na gauna nikua e levu sara toka na noda gone, da qai gole yani na veiyatu na Pasifika, sa ra tu mai kina na noda gone. Era ta ga yani Viti, ra vuli ga yani Viti, ra susu yani i Viti. Ko gona kina da kalougata na noda vanua i Viti ni tu na veitokoni, ena noda dui veisasaga vakavuli me rawa kina vei Teito me laki rawata kina na nona vuli mai Australia kei na veivanua tale eso me vakataki Niusiladi, ena nona laki cakacaka ena tabana ni veivosaki se na telecommunication, e. Totoka dina, au vakasamataka ni se qai tubu cake mai, au a donui Teito na gauna ya, CEO tiko kina ni Telecom. Vuqa na gauna da dau raici ira na tutu lelevu ya, levu na gauna era vulagi mai, era vakaturaga ni valagi se marama ni valagi, se o ira beka na vasu, se o ira beka na wekada na loma. Ia ni da raici ira na noda gone iTaukei era mai yacova na veitabana vaka oqo, eda marautaka, e, da marautaka dina ni sa yaga na veisusu. E, sa yaga na veisusu mai vua na marama tinana, kei na nona tubu cake mai, kei na marama watina, o Lupe Tabaleka, vakabula sara tiko qo vua, ka ni marau ni rau sema sara tiko mai Australia, mai Serene, e. Ia, da na waraki Teito me na qai sema tale mai me na tomani na neirau veitalanoa, qo me baleta sara tiko ga na tabana ni Sole. E, na tabana ni Sole Fintech, keirau vakabula sara tiko yani qo vei iratou kece na staff ni Sole Fintech, ena vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina, vakauasivi vei na kena turaga iliuliu o Semi Tukana. Da marautaka ni vica na yabaki sa oti, au sa mai vakatarogi koya oti vakavica ena noqu ivatavata. Lesu tale tiko beka au vakasamataka na 2021, 2022. Sa tekivu vakasamataka tiko mai kina sa mai noqu vulagi tiko na turaga qo o Semi Tukana, e. Dau kaya tiko so na gauna, na turaga qo da dau rogorogoca tu ga na yacana. E, dua na ka na noqu marau ni yaco dua na gauna meu lako yani kina i Viti, me keitou lai sota sara ga vakamatanavotu. Ia, na turaga qo o Teito Tabaleka, qai yaco mai na gauna toso tiko na veitalanoa, o koya e dua vei ira na tu sara ga ena yasai Semi Tukana. Teito, ke rawa beka ga ni o wasea mada vei keda na nomu sa mai veitomani vata kei Semi Tukana ena kena sagai me tatadrataki, me sa na sega wale ga ni tatadrataki, me sa matanataki sara ga na kabani qo na Sole Fintech. Rawa mada ni o vakamacala kina. Vinaka, Duai. Na gauna ni COVID-19. Dua na ka keda sa vakatabui na veivukayaki veiyasai vuravura. E tara vakalevu na noda vanua baleta ni vurevure ni lavo levu i Viti na saravanua. Tourism economy. E levu era vakacegui nodra cakacaka. Sega wale ga ni tabana ni tourism, e levu tale na veitabana eso. Keitou lewe vica na gone iTaukei. Keitou dau veitalanoa tiko. Vale ni volavola nei wekadaru yani o Semi Tukana. Software factory. Keitou dau veitalanoa, keitou sa rogoca kina. Nona sa vakaraitaka o koya dua na leqa levu eda sotava tiko na kawa tamata ina yatu Pasifika, na Pacific Islanders. Na vuna ni o keda eda kawa tamata, eda veiwekani ena veikilai. So we are a communal society. E rawa ni dua na vugoqu mai tiko vata kei au meu sauma nona vuli se meu vukei koya ena so na ka. O keda eda kawa tamata vaya. Eda bula ena veiwekani. Io, na gauna qo na bula dua tiko na kena usutu me tawa tale toka ga na nomu tu. E tawa toka na nomu tu. Io, kevaka mada o vakaitutu, CEO, manidia, se o lai Prime Minister sara ni noda vanua, na gauna sa sega ni o cakacaka kina, sa tekivu me lako i tuba na ilavo. Na yaco dua na gauna keda na mai tautauvata kece tu. Na gauna e bibi kina vei keda meda maroroi lavo. Io, ia e sega ni vakarau ni noda bula na kai yanuyanu. Tua, tua. E sega ni dau maroroi lavo. Io, na ka ya e sa raica tiko mai o wekadaru yani o Semi Tukana. Sa qai vakaraitaka o koya na neitou veivosaki tiko me dua na ka keitou cakava me rawa ni da maroroi lavo. Ko e kunekunetaki, e vakasucumi, e susugi mai kina na sole. Dina. Totoka sara ga e ni da raica, Tai, e na nomudou rogoca na veika wasea tiko ya o Semi, e raica ni sega wale ga vei keda na kai Viti, qo e robota keda na Pasifika, e? Ina taucoko. Dina. E tiko vei keda na yalo ni da dau, vaka da dau kaya beka eso, vei keda na Pasifika, eda dau yalo savu, e? Eda dau loloma, eda kauwaitaka na veika kece e yaco tiko na vanua da tiko kina, na lako mai na soqo, da solia na ka. Se vakacava, e a beka na ka dou veivosakitaka ena nomudou bose ena siga ya? Dina, dina taucoko. Ia sara na, sara ni kaya na noda tarabu na kawatamata ena yatu Pasifika. Eda dau veinanumi vakaveiwekani. Sa dina sara. Eda raica ya, ni da veinanumi vakaveiwekani, na ka dou qai cakava na ilawalawa oqo kei Semi, na nomudou veinanumi tale ga mo dou tuvana kina na ituvatuva oqo na isole, e? E sara. E caka tiko kina na sole. E yavutaki mai na noda itovo ni solesolevaki. Totoka sara ga, e, au marautaka na nomu tukuna mai ya, e, na noda iyau, e. Dina ni da raica na noda bula veisiga ka bibi me tiko na kakana, na wai, na vale, our basic needs, ia the bottom line, na ilavo. E, sa da donuya tiko na gauna nikua, e. Ia ni sa tiko na ilavo me maroroi. Sa dina. Sa qai cava sa qai yaco na gauna sa toso tiko kina na nomudou veitalanoa, ni dou sa rogoca tiko na veika sa tukuna mai o Semi. Da qai vakasamataka ni levu na gauna da dau veitalanoa tu, e sa ka ni veitalanoa tu ga. Ia, na veitalanoa ko e duatani, dou cakava kina e dua na ka. Io, dina taucoko. Na ka keitou vakatakilakilataka rawa, o keda ena tamata vutuniyau. E kaya mada, ke o dei ni gade ina koro, mo ni da sa sureti mo ni vase sigalevu se vakayakavi, qai raica dua na veleti vakatamera na urau sa biu tu mai matamuni. Io, ena yasana ni bula vakailavo, era kana urau ga o ira na vakavatu. Io, keitou sega. Tou via kana urau veisiga, e rawa. Baleta o koya tiko ya. Ena kaukauwa, ena veiwekani. Ia, na bula ena donuya, e gadrevi kina me tiko vei keda na kena iyau, kena iyau na ilavo. A dina taucoko sara ga. Au vakadinadinataka na ka o wasea mai ya. Isa, au marautaka sara ga na nomu tukuna mai ya. Ni na nomudou veitalanoa dou vakadinadinataka ni o keda eda vutuniyau. E? Dua dina na vosa bibi ya vei keda na vakarorogo tiko, vei keda na iTaukei, meda vakadeitaki keda tiko ni da vutuniyau. E dina sara ga, dua na vosa levu ya, vosa bibi na iyau, e? Da raica ni tiko ya na vutuniyau, sa qai tiko tale ga na noda iyau bula, e? Me vaka nomu tukuna tiko mai ya na urau. Na urau mada ga e tikitiki ni noda iyau bula ena noda itikotiko, vakauasivi vei ira na voleka toka ena veiwasawasa, e? Totoka dina. Ia na urau, era kania ga na vakavatu. Na viavia 60 toka na dola se vica dua na veleti kevaka eda rawa ni kaya, e? Ia, mai na koro via kana urau ga, o kana urau. Totoka sara ga. Lesu tale vei na ilavo, e? Io. Lesu tale ina ilavo. Kaya mada na vuli, e? Da vakauqeti kece meda tokona nodra vuli na luveda. Da kua ni vakavelavelataka. Io. Kevaka era rawa ka ena nodra taledi, da biuti ira ena sala ni vuli, ena maucokona kina nodra taledi. Wow. Baleta me ivurevure ni lavo vei ira. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu na nomu mai veiwasei toka nikua, mai veivakadeitaki tiko vei keda, e, au raica tiko e tolu na matanivola na va. Matai na veiwekani, kena ikarua ni da tukuna tiko ga vei keda na iTaukei ni da vutuniyau. Kena ikatolu na noda veitokonitaka vei ira na luveda na vuli. Totoka dina. Io. Ko na kaya meda tovolea meda yadrava. Na neitou veitalanoataka na Sole ni sa biuta mai o Semi tukana na ka e raica. Keitou sa qai vakasamataka na levu ni program dau caka tu meda vakavulici, meda kila na vakayagataki ilavo. Io, sa via volekata tale yani qo 100 na yabaki se da leqa tiko ga ena maroroi lavo. Ena vakatubu ilavo se vakasucumi ilavo se noda vinavina na ilavo. Eda vakavinavinakataka na sasaga ko era caka ya. Meda vakavulici ko na financial literacy. Dau lai caka na veikorokoro kei na vuli, ra dau sureti na marama, tinada, goneyalewa me ra vulica na kena sagai me ra maroroi lavo, me ra cakava so na cakacaka me ra rawa ilavo kina. Ia na leqa keitou raica rawa, e sega ni rawa ni ra tabea tiko ga na sasaga ya me ra sustain-taka. Sa dina. Baleta ni lako ga mai dua na oga, lai tikici tale mai, vakayagataki kea. Tikici mai, vakayagataki kea. Sa lala tale na noke ko e lai maroroi toka kina e vica na sede. Sa dina. Dina taucoko, e dina sara ga na ka ni wasea toka mai ya. Me vaka o tukuna toka mai ya, e sa oti qo e 100 na yabaki. Na noda sa mai, na gauna da mai tu vakataki keda kina mai na 1970. 1874, nona gole mai o ratou mai Peritania. Sa dodonu me sa veisau na noda bula ni maroroi ilavo, Taito, e? Dodonu. Ia, dau, o yau mada, dau mositi au niu lako dua na, e mada dua na soqo era lako kina noda turaga bale, marama bale. Dau vakasaravi ira toka yani. Rawa ni ra vodo basi ga mai se taxi. Tutu e dua sara me ra vodo mai nodra lori ga vakataki ira. O ira sara na vu ni vesi ni noda yavu, dodonu me ra tu vaqaqa. Io, era na oti na soqo, sa ra qai sasaga tale me ra vaqara na nodra lako. Io, niu saravi ira na wekada tale eso. Sa, o ira era na qai vaka mai na motoka, sobu mai. Era via lako, sa ra lako. Dina sara. Dina sara. Au rogoca toka na vosa ko na gone turaga bale Tui Cakau. Tukuna tiko o koya, kemuni na turaga, mo ni me tawa tiko. Tawa tiko na yavu. Dua na kaci lako yani. Na iteitei lai cavu ga mai, lako. Io, sa dodonu me sivita sara ya. Dina taucoko. Io, ena qai rawa ga kevaka e rawa ni da wasewasea vavinaka na ilavo, na maroroya na ilavo, na savings, na qai vakatubu ilavo se vakasucuma na ilavo, investments. O koya sara ga ya na wakatu ni Sole. Wow. Sa totoka sara ga, e, dina taucoko na nomu wasea mai ya, e. Sa tu na noda iyau, levu vei keda era cakacaka, se so era teitei, se ra tu vakavanua, tiko na ilavo. Ia na tabana ga ni vakatubu ilavo kei na kena vakasucumi, e lailai tiko na kena kilai, e? Se na kena cakacakataki. Au kila ni au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka yani vei kemudou na lewe ni timi ni Sole, na nomudou rai yawa. Me na gauna ya, me yacova mai na gauna nikua, e. Ia, cava sara mada, Tai, dou sa raica tiko ena siga nikua me vakataki kemuni, o ni dua vei ira na founding members of Sole Fintech, o lewena tale tiko ga na nomudou board, rawa mada ni wasea mai, se na nomu rai lesu ena gauna tekivu mai kina Sole Fintech, me yacova mai nikua, cava soti mada e so na ka o ni sa sarava, ka o ni vakadikeva tiko ni sa veisau tiko na noda vakasama na iTaukei? Na keitou a nanuma ni Sole era na taleitaka vakalevu sara na marama tinada. Era, o ira na marama tinada. Na neitou veitalanoa tiko mai ya. Keitou raica qo. Ena vaka toka na nodra noke. Na biu toka, ai, tou raica e so e lesu toka ina bele ni isulu nona sede. Sa vaka me nodra pausi toka na isulu. E so lomani lokoloko, curumaki toka kina na sede. O ira na marama tinada. Keitou sa qai vakasamataka, sa qai, o ira na marama tinada era na taleitaka sara na ka tou cakava qo, na sole. Me vukei ira nodra vida, nodra ilavo, ra vamaroroya na ilavo, mera vakatubura tale ga nodra ilavo. Keitou mani tarogi a wekada Peanu, o Semi Tukana, vakacava na technology? E rawa ni tou vakayagataka na technology me cakava na veika qo? Io. E tiko tale ga na neitou veivosaki na wekaqu mai i Cuvuqu, o Penioni Narube. O Penioni vata kei Semi, o rau cakacaka vata tiko mai na software factory. O sa ra toka nona vakatagedegede me ra vakayagataka na ka e vakatokai na software me cakava na cakacaka ni maroroi lavo. Rau vakaraitaka na veivosaki ya ni rawa ni rau cakava me rau tovolea. Keitou solia vei rau dua na gauna me rau cakava kina. Sa qai mai kena leqa tiko yani ni sega tiko na ilavo me tekivutaki kina. Sa mani keitou veitalanoa, keitou vakavida vakavinaka sara so na ka rawa ni keitou cakava. Sa keitou tekivuna tale ga me keitou solesolevaki. Keitou solevaki rawa. Keitou kece na tiko i kea. Vata eso tale era rogoca na ka keitou cakava tiko, ra qai via curu mai loma. Sa mani keitou ciqomi ira. Kena ibalebale na solesolevaki ya, na sega wale ga ni talanoataki, sa matanataki sara ga. Na matanataki sara ga i kea. Mani keitou cakava me dua na kena framework. Na framework qo na vukei vakacava na kawa iTaukei me vutuniyau ena ilavo. Dina. Keitou Keitou veivosakitaka sara vakamatailalai na framework. Sa toka na framework. Sa toka na technology. Sa rawa ni cakava na ka keitou veitalanoataka tiko. Keitou sa qai duavata me sa liu mada na technology. Dina, e? Totoka dina na noda rogoca tiko vei keda na vakarorogo tiko mai, e? Da marautaka na siga nikua ni mai dabe tiko vata kei keda o Teito Tabaleka, levu vei keda da sa rogoca tiko na Sole Fintech, nona sa mai talanoa tiko vei keda o Semi Tukana, ia da marau ni dua sara ga vei iratou na founding members ni Sole Fintech, mai dabe tiko nikua me da rai lesu tiko. Da rai lesu tiko na vanua ni tekitekivu ni Sole Fintech, kamikamica dina ni da rogoca na veitalanoa yaco tiko mai na gauna ni COVID-19, bucini mai kina na tatadra qo, na gauna qo sa da raica ni sa vakavatukana tu, e. Vei kemuni tiko beka so na nomuni taro ni biuta mai na chat. Ia, da na lesu tale qo vei Teito me na wasea vei keda na kena sa tuvani qo na ituvatuva me sa liu na technology. E, sa tiko na framework, sa tiko na technology. Tomana sara mai na nomu wasea mai na tikina ya. Sa keitou veivosaki, veitalanoa, sa liutaka tiko o Semi na ka ena caka me baleta na technology, vata kei Penioni, Narube. Rau sa vakaraitaka mai na ilavo na vinakati me na soqoni, me solevaki, me rawa ni sa tekivu voli eso na gacagaca me vakayagataki kena caka na sole. Sa keitou tekivu cakacaka sara i kea. Rauta ni lewe 60 e 29 era cau mai. Era cau mai. Qo sa lako qo na solesolevaki. Sa dina, e? Da qai raica mada ya, e, na nomuni tukuna tiko mai ni gone ga ni Cuvu Nadroga, o Peni, e, na Rube, o Mister Semi Tukana, gone ga ni Vanuavatu, na yasana o Lau, talei ni da raica tiko, e, ni ra tiko ga na gone ga iTaukei. Dua qo dua na ka e talei kina o Sole Fintech, e, vei keda na vakarorogo tiko mai, ni ra gone ga ni Viti, era gone iTaukei tiko ga, tiko vei ira na kila ni kena cakacakataki, na monataki ni kabani qo na Sole Fintech, sa da raica sara qo ni sa mai toso tiko, e, na nodratou veiqaravi. Totoka dina, Tai, na nomu mai veiwasei tiko. 29 era gole mai mera cau mai. Io. A dina. Bau dua gone yalewa. Sa baki 9 beka se. Cautaka mai o koya na ilavo maroroi tu. Keitou mani sa o ratou tekivuna. Lai o ratou sogo na dua na vale mai Deuba. Keitou hayataka, rentaki, tou cakacaka tiko i kea. Sa tekivu, sa cakacakataki na Sole. Na gauna tou mai raici keitou tale kina, sa varaitaki sara vei keitou cakacaka vakacava na Sole. Sa qai mai solia tiko vei keitou na vakatulewa tiko dua na ka ni bolebole levu. Keitou kumuna 1.3 na milioni me sa toso kina na ilakolako. A dina, e? Sa totoka dina ni da raica na nomudou sasaga mai ya, dou matanataka sara ga na solesolevaki, e? Sega wale ga ni talanoataki wale ga, dou cakacakataka sara ga, sa tekivu sara ga mai kina, e? 1.3 na milioni, e? Ni da kila ni kena dau caka na veika ni livaliva qo, taura toka na ilavo, e? Na kena cicivaki, se vakacava? Io. Baleta na neitou tatadra na Sole ena sega ni yaco tiko ga ena yatu Pasifika. Na Sole me na lai tauyavu i Esia, e Amerika, Peritania. Io. Koya tale ga na vunavuci keitou sa navuca rawa. Sa lai register rawa i Singapore na Sole. Sa caka oti. Sa vo ga me qaravi oti na yatu Pasifika, sa toki sara yani Esia, Aferika, veivanua tale eso. e? Totoka dina nomu dau tukuna mai ya, e, ni tiko na rai me kua ni tiko wale ga e Viti, se tiko ga na Pasifika, me na gole ena veiyasai vuravura, e? Totoka. Io. Vakataki, e au noqu tiko yani qo, Sere, ne? Io. Au sa vakayagataka na sole meu sauma kina na noqu livaliva. Meu sauma kina na noqu wai. Meu biuta tu na noqu ilavo ena sole. Au sa wasewasea tale ga me a 5 na dola me lako vei ira na makubuqu. Vei ira noqu maku. Au biuta e 200 na dola na sole, era 5 na dola na maku. Baleta na gauna me ra yabaki 18 kina, sa rawa niu solia vei ira qo loloma nei tua. Vei ira na maku. Na vuna au rawa ni cakava kina, baleta au biuta tu dua na kena iyalayala. 5000. Na sole qai vakatarai au ga meu tara na ilavo ya ni sa 5000. Totoka sara ga, e, ni da raica ni na noda gauna mai liu, o ira na noda itubutubu, e, na gauna da qai lai dua kina noda matavuvale, tou tekivu tale mai ra, e. Ko na itosotoso qo sa duatani toka, na yabaki 18 ya sa tu dua na sene sa maroroi tu vei ira. Qori. E, na ka totoka kina na sole, baleta na mona livaliva ga e lokataka na nomu sasaga. Vata o yau, au biuta tu na makubuqu, noqu yaca, 5000. Qai rawa ga keirau tara sa 5000. E bale sa loka tu, sa loka sara ga. Sa loka sara. Totoka. Au tukuna kina na sustainability ni maroroi ilavo. Sa sega ni rawa ni tara vakaveitalia. Polai, vakatai, vakatai. Sa baleti maku ga sa koya. Kevaka au via volia dua noqu motoka, kaya mada 30,000. Lokataka i kea. Sa yacova ga 30,000. Tukuna mai vei au na sole, sa rawa nomu 30,000. Rawa ni o tara. Dina, e? Ke balebale, sega ni dua na soqo me takoso mai loma, me lai dola mai na vokete ya, sa loka sara tiko ga. Sa loka. Dina. Wow, sa dina, e, sa qai mamaroroi dina, e, ni sa loka tu. Rawa tale ga. Vosota. Rawa tale ga ni dua na vokete. E ka ga ni soqo. Oi, raica ya. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Ni kakua ni yalolailai kevaka sa da tukuna, levu era dau kaya, ia kevaka sa loka qori, au na qai dolava na gauna cava? E rawa tale ga ni dua tale ga na vokete vei na nomu soqo o na via qarava, e? Totoka sara ga. Ena vakatau tu ga vei keda na levu ni vokete o na digitaka. Oi. A dina. Koya sara. Isa. Isa, totoka sara ga nomu wasea mai ya. Ni sa tiko na nomu, nanumi iratou tiko na makubumu, o sa biuta tiko na iokaoka, ni 5000, me maroroi tiko na nodratou ilavo, me yacova na iokaoka ya. Sa dina. O kila ni levu vei keda na vakarorogo tiko mai nikua eda na vuli sara ga kina, e? Ni sa tiko na nomu ituvatuva, ke o via volia dua nomu motoka, se o via volia dua nomu vale, se cava ga o via volia. O Sole e dodonu meda gole kina, ni ratou na vukei iko me maroroi na ilavo ka maroroi vakaidina. Cava mada na nomu rai, Tai, mai na gauna tekivu mai kina me yacova mai na gauna oqo? Na cava mada o sarava tiko ena veika sa yaco tiko mai vei ira na wekada iTaukei? Na ka au dau dredrevaka tiko ni keitou bose. Au nanuma ni ra na maroroi lavo vakalevu o ira na tinada. Ia oqo sa lailai na tinada. Sa tu sara ga i cake o ira na tamada. Sa sivia na 1 na milioni na ilavo era maroroya tu ena Sole na gauna qo. Na savings. Nodra savings. Io, na Sole se qai 18 ga na vula na kena cici tiko mai. Ia, kena ivakaraitaki, kena ibalebale, o ira tale ga na tamata, o ira sa ra raica, sega, qo e ragi vinaka sara ni noqu sasaga. Dua beka na vale, se dua na kataviga teitei, se dua na waqa, se dua na motoka. Sa ra tekivu maroroi lavo. Ena ka au vakaraica tiko ena Sole. Totoka. Totoka, na nomuni tukuna mai liu ya, na nomudou matai ni tuvatuva, dou nanumi ira tiko na marama tinada, e. Eda na dou nanuma tiko de qo na ka eratou na, era na goleva mai vakalevu na marama na tinada, ia qo, vei na ka sa yaco tiko qo, sa liu sara ga mo ta. Totoka vakaoti. Vei kemuni na tama, o ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, kevaka sa dua tiko na nomuni akaude ena Sole, sa gole tiko ena vakavinavinaka na nomuni veivakabauti, vei iratou na lewe ni timi ni Sole Fintech, me rawa ni vukei kemuni mo ni maroroi lavo. Totoka vakaoti. Sa dina. Cava beka na dua tale na ka o ni veitomana me baleta na veika o ni sarava tiko? Sa ra lako sara ga mai na liuliu ni veivuvale. Dina taucoko. Sarava tale tiko ga ni so sa ra cuva sara vakavuvale. Era tiko na luvedra mai valagi. Sa vaka me ra cakava vakaitokatoka. Ia, vakavuvale. So sa ra cakava vakamataqali. So sa ra cakava vakayavusa. O ira ga sa ra kidava na sole ena rawa ni vukei ira na itosotoso. Io, ni da vakasamataka, se qai 18 ga na vula kena cici tiko mai na sole. 18 months, e 18 na vula. Ke sa rawa me sa maroroi tu, e sivita e 1 na milioni na dola. Vakasamataka ke toso tale qo me 18 tale na yabaki liu weekend, e? Sa dua dina na ilavo vakaitamera. E, vakasamataka. Vuniwai. Me sasaga na kawa iTaukei me kaukauwa ena bula vakailavo. Ke 100 na udolu na iTaukei era curu ena sole. Oti qai dua na kaci meda meda ya 10 na dola na veivula meda solevaka ina dua na tobu levu na le 100 na udolu na iTaukei. Dua na yabaki eda na kumuna rawa ena sole 12 na milioni. 10 na dola dua na vula. 12 na vula. 120 na dola. Da le 100 na udolu. 12 milioni. Na framework koya au a tukuna vakalailai liu ya. E vakamacalataka ena vakayagataki vakacava na 12 na milioni. E malumalumu da cakava me yabaki tolu. Kena ibalebale, 36 na milioni. Sa tiko na iyau, na qele. Tiko na qele. Tiko na kau. Tiko na sasalu. Tiko na qereqere. Cava e sega? Sega tiko na ilavo tekivutaki kina me ra cakacakataki na iyau oqo. Sa dina. Ia, na vanua e ciciva tiko. Gauna qo sa ra tabili tiko mai o ira na sitoa lelevu. R.V. Patel, Kundan Singh. Levu tale na sitoa era tiko o Extra, Shop and Save. Sa ra vinakata me sa vakayagataki yani na sole me veivoli kina na kawa iTaukei. Dina. Sa ni lala levu ya, Kundan Singh. Io. Levu na kabani lelevu sa ra vakarautaka tiko kena veidinadinati vakalawa vata kei na sole me ra cakacaka vata kei na sole. Keitou se tekivu era sega ni lako tiko mai. Qo sa ra sa lako ga mai. Sa ratou vakadinadinataka, e? Sa ra vakadinadinataka ni sa mana na ka dou a tatadrataka mai na yabaki ya, na sa qo sa 18 na vula. Io. Sa. Totoka sara ga, e, ni da gole yani na, e Kundan Singh sa toka mai na logo ni sole, e, na vanua ni veivoli. Lako na sitoa RP Supermarket. Era tu kina. Vanua Levu, Viti Levu, RP Patel kece. Dina. Totoka, totoka vakaoti na nomu veiwasei toka nikua, e? Taito, vei keda na vakarorogo tiko, kamikamica dina na nona mai veiwasei tu nikua o Taito Tabaleka, ni levu na itukutuku mai wasea tiko o koya. E sega ni a wasei ena nona gole mai o Semi, e a wasea vakalailai o koya, ia nikua sa mai vakamatailalaitaka, me da raica vakamatanavotu na bibi ni nodratou veiqaravi tiko mai na Sole Fintech, e. Au kila ni tiko na Vodafone, e, tiko na veikabani lelevu ka oya. Da raica na veikabani lelevu vaqo ra veiqaravi tiko kina o ira na Idia, o ira na vavalagi. Qo na nodatou kabani sara ga e dua ga na gone iTaukei. E, au kila ni vuqa vei kemuni ni sa dau vakamuria tiko mai na nodratou taqa ni veva. Sau vinaka na fee e dau vakayagataki ena noda vakayagataka, totoka vakaoti. Ni se bera ni da lesu tale vei Taito, sa sema tiko mai qo Master Vunidilo, me wasea ga vakalekaleka vei keda na veika e ni sa mai lewena tiko koya na nodratou veiqaravi na Sole Fintech, e. Oti ya na qai da lesu tale vei Taito me na qai wasea na nodratou ituvatuva na Sole Fintech e sa tiko qo e matada. Lavo, vakabula mada mai, ka wasea mada mai vei keda na nomuni sa mai lewena tiko na isoqosoqo vinaka oqo ena tabana ni maroroi lavo kei na vakatubu ilavo. Vinaka Lavo. Bula vinaka marama na vuniwai, bula vinaka, Mister Taito Tabaleka, vinaka vakalevu na rogoca tiko na nomudrau veitalanoa na kena rogorogo vinaka veivakauqeti. O yau vakalekaleka sara na noqu mai curuma na kabani oqo, na Sole Fintech, me vaka eda sa kila tu nikua. E sega sara ni balavu, au kila ni sa ratou cici tiko mai qo sa voleka ni rua na yabaki, o yau sa qai via dua beka ga vakacaca na yabaki na noqu lewena, e sega sara ni levu na ka au vakayacora ena noqu lewena na Sole Fintech. E dua ga na ka au via sereka vakalailai na kena yaga vei au na Sole Fintech, na kena coba na Starlink mai Namosi, i na vanua sa dabe tiko qo na ka ni bisinisi. Au kurabui vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, au kurabui ena neitou a gole cake kei iratou na ilawalawa. Eratou veiqaravi tiko na Sole Fintech, au via vakabula tiko vei Alipati, au via vakabula tiko ga vei na wekada na turaga na Wainibuku, sa sega ni tara vinaka na yacana. Ena neitou gole cake na koro oqo na Raiyawa. E sa dabe tiko mai kina e dua na nodratou misini ni veitaratara oqo, o Starlink, eratou cakacaka vata kei Telecom, baleta o Telecom era ni volitaka na token me nodratou bisinisi na soqosoqo vakamarama ena koro vakaturaga oqo na Raiyawa. Ia e dua tale ga na agent eratou volitaka tiko na gacagaca oqo ni kena sema na veikorokoro vakavanua ena vanua e rawa ni dabe kina na ivatavata ni veivoli. O koya e sema tiko mai kina o Sole, vakalekaleka sara. Ia, dua na turaga tale ga ni Vanuavatu e Tika, e rau cakacaka vata voleka vata kei Sole e dua na agent. Au qai raica kina na totolo kei na rawarawa ni nodra sema na wekada era tiko ena taudaku ni taoni ena veiqaravi nei Sole. Ia, na koro oqo na Raiyawa, e dua na veivakatorocaketaki levu e sa lako tiko kina oqo, era sa curuma kece vakadua na lewe ni koro me ra vakayagataka na ivatavata ni veivoli na Sole Fintech. Ia kevaka sa mataka e vuniwai Tarisi, vakarorogo tiko mai qo o Taito Tabaleka, oqo e dua wale ga na koro. Au a vakatarogi vuniwai Varo tiko ni na nodratou koro oqo na kena sa lai dabe, na nodra marau na lewe ni koro. Sega wale ga ena vuku ni veitaratara vei ira na wekadra, but na kena vakayagataki na ivatavata ni Sole Fintech. O koya tiko vei iratou e dua na gacagaca ni maroroi yau na group wealth. E rawa ni ra maroroi lavo kina na mataqali, na isoqosoqo era lewena e dua na lotu. Ni o lako vua na baqe, eratou vinakata eso na ka, e levu na ka eratou vinakata. Na baqe me ra tiko na nomu TIN number, o ira kece me ra saini mai me tiko na miniti ni bose. E sega ni vaya o Sole. O Sole vakarawarawataka sa tu rawa vei iratou na template me kabi yani kina na veika era vinakata na veimataqali na veiusa. Koya ko rawarawa kina me rawa ni dola kina na account vei iratou na trustees ni koro ya, kei ira kece era lewe ni koro, se lewe ni mataqali, se lewe ni soqosoqo. Ia e dua na ka au raica tiko, e da lesu tale ena gauna e dabe kina na cooperative, e dua na gauna makawa i Viti. Na cooperative na kena inaki me ra vakailavotaka na kena toso, me lesu tale mai vei ira na tubu. E a na ka au raica tiko ni vakarau cakava o Sole. Au vakasamataka lesu tale vuniwai Tarisi, era vakarau tiko na ka nikua, na veika e a tauyavutaka mai na turaga qo a Volosi R Nawai. Me duri e dua na kabani me da solevaka na iTaukei, me kabani ga ni taukei. Da volitaka na noda ivoli, da wase na kena tubu. Theoretically, na vakanananu ya, sa mai au raica tiko, it's becoming realistic. Ena ivatavata qo me curuma kece na iTaukei. Ia au kila na nodratou cakacaka na Sole, sa lai tarai iratou mada ga na wekadatou ratou tiko na TLTB. Io, e toso vakamalua. All good things comes to those who wait. Na ka au vakaraitaka tiko nikua, ena yaco mai na gauna eda na kidaca na iTaukei, ni na yaco mai na gauna na maketi ni veivoli kei na ilavo e sa na cawiri tiko ga vei keda na iTaukei. Qo na kena vakaraitaki ni ratou sa kabi mai o TLTB. O TLTB na iyau kece era dabe tu kina na veibisinisi kece e Viti. Vakasamataki Tapos. O cei tale na bisinisi levu, o Vinod Patel. O cei tale? Era dabe tiko qori ena qele. O cei taukei na qele qori? Ke qele voli vakadua e nodra. Ia au vakasamataka tiko, 91 na pasede ni qele era dabe tiko kina na levu ni bisinisi ena veiyasai Viti taucoko. Na qele ya e taukena tiko na iTaukei. Ia o kena iTaukei ya o TLTB. Ko vei au, na nodratou sa mai dabe qo na Sole. Vei au, ke ratou toso vakamalua, se ratou toso vakaberabera, se cava ga na totolo na nodratou lako, ena yaco ga mai na gauna, ena yati ga mai na colo. Eda na lai yaco kece na iTaukei ena dua na gauna with a sense of realization that we are going to be owning na ilavo ko sega ni dau tu vei keda. Kila na factors of production, e? Land, labor, capital. Sa tiko vei keda na capital. Sa bera vei keda na capital. Tiko na labor, tiko na qele. Ia. Those are the foundation, the triple foundation of how to run a business or is an economy. Kedatou na iTaukei sa tiko vei kedatou na qele, sa tiko vei kedatou na labour. Na ilavo, au kaya tiko, ia sa raica tiko na vanua sa toso tiko kina na vuravura nikua mai Viti, vanua Tarisi. Sa ratou vakadabera o TLTB e dua na ratou baqe. Na mata ni baqe ni iTaukei. Ia me dabe na platform e cava? ANZ Bank, MyCash, M-PAiSA, Bread Bank, se Commonwealth Bank, e sega. O ratou sa via cakacaka vata kei Sole. Ya na vanua au sa rai tiko kina. So vei keda na iTaukei, o vinakata se o sega ni vinakata, Sole is here to stay. Au cegu mada kea. Emeni. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Tou na lesu tale qo vei Taito. Dua na ka au via tomana, Taito, na veika sa mai wasea o Lavo. Au vakavinavinaka ni sa cavuta na veika sa yaco mai na mosi. Me ratou na marama ni Naraiyawa. Sa tekivu na nodratou Starlink mai nodratou koro, ni rau sa cakacaka vata toka o Starlink vata kei Sole. Tou lesu tale qo vei Tai. Naka. Naka. E levu era sa lako tale mai ena veisoqosoqo vakamarama, sa ra mai dolava na nodra akaude na Sole. So, lako sara ga mai o Navulevu. Ra rogoca ga, ra veitaratara mai, era mai saga sara me ra dolava nodra akaude. Io, na veigauna e tiko qo i liu, ni sa na rawa ni raica na tatadra na vanua ena lakova na Sole. Kena ibalebale, ena levu na veibisinisi lelevu mai Viti era na ciqoma na Sole. Na levu tale ga Ni vosota. Levu tale ga na itini ni Sole era na dola me rawarawa nomu vakacuruma na ilavo kei na nomu vinakata mo tara tale ga na ilavo o koya o tuvanaka tu mo taura. E levu na iTaukei e tu na veikoro, veivanua ni teitei, veiyanuyanu. Na ilavo era taura qaqa tu ga. Io, na Sole na vukei ira sara vakalevu me vaka ni sa tiko ga na nodra baqe na ilavo. E sega tale na iravi me ra lai vakacuru ilavo. A lako ga agent ni Sole, biuta kina nomu ilavo. Raica tale nomu account, tu kina nomu ilavo. Kevaka na nona mai duavata o Sole kei na Ria Money Transfer. Sa tadola tu kina vei ira na noda gone ra tu mai Peritania, Australia, Amerika. Vanua ga tu kina o Uria. Biuta na ilavo. Nodra akaude ni sole. Vakadua. Sa dina. Ai, rawarawa sara. Kevaka dua tiko mai, kaya mada, Peritania, via tara nona vale. Koya a rawa sausaumi vakadodonu, RC Manubai. Sega tale ni solia vei dua. RC Manubai tara nona ota, deliver na vanua vinakata o koya me lako kina. E dua na sala veivuke levu sa tu qo e liu ena dolava na sole. Ka dina sara. Sa waraki tiko ga qo na kena veidinadinati vakalawa me tatau na veivanua ya. Taleitaka nomu tukuna mai ya, ke dua na gone mai Igiladi. Vei kemudou na gone Igiladi varogo tiko mai, kevaka o via tara na nomu vale, me vaka tukuna toka mai ya o Tai, sa na gole sara ga na nomu sede vei RC Manubai, e? Da kila tu ni so na gauna, e? Na gauna oqo, so beka na gauna da vakauta beka na sede vei ganeda, se vei tuakada, se vei dua o nuitaka me na qai lai cakava na sosomi, e? Ia oqo sa rawarawa sara. Totoka sara ga, Tai. Io. Sara. A curu ga mai qo. Veisitoa lelevu. Ratou qo. Dua. A dina. Sa vakarawarawataka sara ga, e? Vakarawarawataka levu na ka. Oi. Vale, oti mada dua na yabaki, rua na yabaki, e lako tale na review ni sole. Sa dua tale na katuba vou sa na tu. Sa veitalanoataki oti me qai dola ga ena gauna. Sa totoka sara ga, e? E cei ya? Vei kemuni na varogo tiko mai, so beka vei kemuni o ni vakatitiqa tiko beka se lomalomarua, ni gole yani na nodratou website na Sole Fintech, tiko tale ga na nodratou social media pages, ratou dau veitaratara wasoma yani na kena ivakalesilesi ena vakatataro me baleta na Sole Fintech. Au lesuva tale, Tai, vata kei Lavo, na nomu tukuna mai Lavo me baleta na group wealth, e? Cava mada na nomu rai, Tai, ena nodra sa taleitaka tiko vakalevu na wekada iTaukei na group wealth qo? Koya na wasewase ni mataqali, na yavusa, na tokatoka. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya, au tea na qai gole vei Lavo Master Vunidilo me wasea mai so na ka sa ratou nanuma tiko na sa nona mosi me baleti Sole. Naka. Naka. Kila, keda kece na dau sotava na solesolevaki me caka dua na ka na koro, dua na sasaga, ka ni vanua, se valenilotu, se vakaivaniwai, so na ka vaya. Qai dau kune ni lavo ko e kuvuni e lai vakayagataki tale na dua tani tale na ka. Qai kacivi tale na soli. Tamata sa bese na soli. Na group wealth kena inaki sara ga. Solevaka. Kevaka e dua e via vakayagataka na ilavo, na lewe ni group taucoko e kila o ka e tara 100 na dola. E dina ni ratou vakadonuya na komiti, na komiti tale ga keitou na tarogi kina. Ena malemale na yavato sa na sega. Ei, ei. Na lewa i tai. Sa dina. Vuni dakua sa na sega ni mate rawa. Sa na bula tu ga. Baleta sa sega ni rawa ni kana i loma na yavato. Sa. O na veilewaitaki tai oti qo. Dou vosoti au. Totoka sara ga, e? Ia, kevaka da raica na kena cana beka vakaNamosi na transparency, e? O rai tale dua na koya e vunitaki, e? Kevaka e taura o Taitai e 100 na dola, o ratou na lewe ni soqosoqo ya, ratou kila kecekece o Taitai ma taura e 100. Se vakacava Lovo? E, sa qai dua na vakasama, e tarai keda na iTaukei baleta na noda bula. Eda dau solevaka na ka, baleta da sega ni dau rawarawa ka kece. E nodra bula tu mai na qase e liu, eda mai bulataka tiko keda. Ia e sega ga ni dua na ivatavata se dua na system me rawa ni vakacavara kina na inaki ni solesolevaki. Ko e vakamacalataka tiko ya o Tai, e dua vei ratou via rawata me ratou rawata e 10,000 me tara kina na vale ni lotu se na vale ni soqo mai yanuyanu. Kaya mada mai Moce. Ia. Ratou tara dua na nodratou vale ni lotu. Ko e kaya tiko o Tai ya, sa mai sega ni rawa wale ga ni toso vakavinaka na sole. Baleta gona ni sega ni maroroi vakavinaka. Ia o Sole, ena group health oqo, e qai dolava e dua na voketi me maroroi kina vakatabakidua na soli ni vale ni lotu se na soli ni vale ni soqo. Sa qai tasogo tu na account ya. Era raici kece tu na lewe ni soqosoqo, era lewena tiko na matasoli oqo. Ena qai tadola ni sa rawa na ilavo ya. Ia na kena vakayagataki me vaka ka tiko ya o Tai. Era kila kece na lewe ni soqosoqo. Sa rawa ni lai vakamatei na yavato ni vakania lo tiko na kakana oqo. Ia ko oqo ni bera qai lai kana na yavato, keda kece sa da kila tu. Sega ni dua kania ga na bose. Sega tale ni veivakadonui. Ia. Ni o kedatou kece na tiko tou sa raica. E rawarawa, e totolo, na vanua cava eda dui tiko mai kina, da tiko yani vavalagi o ira na wekada, ena isoqosoqo ya, eda raica kece tu vakasigalevu. Sa qai rawa kina na inaki ni solesolevaki. Dina, totoka sara ga, e dina taucoko. Au taleitaka na ka tukuna ya o Tai, e, ni qai caka vaqo dua na soqo mai muri, me caka dua na soli, sa da bese, sa ratou vosa kudrukudru na lewe ni tokatoka se lewe ni mataqali. Ai, na soli mataqali liu ya, e, da sega ni kila e vakayagataki tu vakacava. Na soli tale ni cava qo, soli tale ni cava qo, au sa bese, au sa sega sara ga ni via vakaitavi yani. Na ka e sa dau rogoca tu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni wasea mada mai kevaka e rogo tiko beka na veitalanoa ya na noda veiloma ni vale. O yau mada ga dua sara ga vei ira na dau vuturi wasoma. Ia, au sa marau ni sa tiko qo Sole, sa na kauta laivi na vuturi ya, baleta ni na mamaroroi sa na dei ka dina. Lavo, Masta Vunidilo, wasea mada mai e dua na nomudou ituvatuva vakamatavuvale dou sa qarava tiko qo na soli ni vuvale me sa na lai biu na sole. Baleta na neitou scholarship sara ga i vale. Sa keitou kumuni lavo mai dua na gauna balavu. O koya na leqa vakaraitaka tiko mai o Tai qo. Na leqa qo e yacovi keda tu. E lako ga mai dua vei keitou e qase, e kerea na ilavo me lai saumi kina na icurucuru ni dua na luvena, me qai saumi lesu tale. Ia e sega ni mani saumi lesu mai. Baleta ni da leqa kece tu. Sa qai caka tale qo, davo tale dua na kena idavodavo qo, ni sa tiko o Sole. Sa tiko o ratou na trustees, e sa wale ga ni ratou lewa. O ira kece ra soli ena sede ya, ena loma ni vuvale, Sa curu kece i loma. Sa sega ni mai tatara na kalavo, se sega ni mai butakoca na daubutako, se kania na sarasara. Baleta kece kece sa raica kece tu. Ko tukuna tiko ya, e? Transparency, na veinuitaki, e sega na veikaseti, e laveti cake mai kina na bula dina ni solesolevaki vakaitaukei, na veirokovi, na veidokai. E tuvanaki e dua na soqo me lai biu kea, me lai rawa, me rawa vakavinaka. Io, oqo eda sa solevaka kece tiko na vuli, toro mada ga ya na kena ivakaraitaki. Io, keitou na neitou scholarship ni vuli, e tiko ga na neitou ivale, sa qai tiko na neitou veitacini ena lima tale na koro. Io. Ia, ni tiko kina na ulutaga ni vuli, e sega ni dua e vakawelewele. Baleta na icolacola ni vuli e noda icolacola kece. O Sole sa vakarawarawataka na icolacola ya. E sa maroroi tiko kina e vica na sisiveni lalai e tubu tiko ni da raica, baleta ni da solevaka tiko, e sega ni dua e tara se vakayagataka. Ia, e dua na ka e au raica kina ni na vakavotukana na veika e sa solevaki tiko oqo ena ivatavata nei Sole. Sa oti oqo e 18 na yabaki, ko kaya tiko e sega ni dua na vanua ena cici kina na iTaukei me ra lai saka, vakasamataka mada oqo. Eda sole, au sa qai download-taka toka ga oqo na app, na noqu toka oqo na RIA, vunau e Teresi na RIA. Ena kena roka o koya e sega ni nawanau. So vei keda eda tiko mai na veivanua oqo, i Amerika, i Jamani, i Europe, i Igiladi, Australia, Niusiladi, me na nomu vakayagataka toka na app ni MyCash vata kei na M-PAiSA. Keirau a cakava tu vakaveiwatini na neitou tara vale toka mai Viti vata kei na MoneyGram, kei na vatavata cava ga. Ia. So na gauna e lako yani na ilavo, o sega ni kila o cei e tara, e lai vakayagataki vakacava. So na gauna e buli wale ga mai na risiti me kau mai me isau ni taro. O vinakata toka me laurai mai na itaba ni vale, sega ni dua na itaba ni vale e laurai. Ia koya oqo ni da lavo nomu RIA, na ilavo ya e lako sara ga va na nomu account. Au vakaruataka tale mada. Keirau a veitalanoataka tiko qo na macawa sa oti, Tai. Na leqa sa mai yaco tiko qo i Amerika ni sa vakasasataki keimami na tiko qo, citizen, o PR, se o illegal. Tamata kece. Kena ibalebale, e levu na matamata era mai tiko qo, era mai cakacaka tu qo, era vakau ilavo tiko i Viti. Io. Io, koya qo niu mai talanoataka tiko, Tai, ni o sa na dolava o iko e dua na tiko qo. E tiko na nodratou app na Sole, rawa ni o dolava ga na nomu talevoni. Ni o sa dolava ya, na nomu account ga o iko. Na nomu sede, sega ni vakataki M-PAiSA e dua tale lai tara, se o MyCash, se o MoneyGram. Ni o dolava na nomu account vei M-PAiSA, o vakacuruma yani ena vatavata ni RIA e tu qo i vavalagi, e lako vakadodonu sara ga ena nomu account, e sega ni dua e tara. O tiko ga i ke o raica tiko ni sa tubu cake tiko na nomu sede ena nomu vakakau ilavo tiko yani. Kevaka sa mai toboki iko o Tarabu, mo sa kau lesu tale, na nomu sede e davo vinaka toka ga vei RIA. E dua na veivakauqeti, Tai, au via vakauqeta vei keda eda lomalomaruataka tiko na ivatavata qo. But every minute of the day, RIA it's growing. Ena nodra vakadinadinataka tiko na iTaukei, keirau vosa tiko vakaveiwatini qo ni keirau sa vakayagataka, keirau sa raica na kena vinaka. E sa tubu cake tiko na iwiliwili ni iTaukei, sega wale ga ni iTaukei. O ira tale ga era sega ni iTaukei, era tiko na yacadra na Vola ni Kawa Bula. Era sa nuitaka tiko o RIA, baleta qo na nona dabe o RIA e sa vakaiotaka oti mai na Reserve Bank. O Sole? Ni vosota, o Sole. Ia. Na vei platform kece ni vakau ilavo qo e dodonu me vakaiotaka mai na Reserve Bank. O Sole, e sa tiko na veivakadinadinati na lai maroroi koya na noda ilavo ni lewe ni vanua, baleta ni ratou kila ratou ni ratou na vakamuri ratou na gacagaca ni kena taqomaki na ilavo me vaka na nodratou cakacaka na Reserve Bank. Ia kevaka o ni na gole na nodratou valenivolavola Suva, o ni lako ki na Queensland Arcade, ena tabatarua i cake, o na raica na nodratou certificate e taba tu. Ia. Koya kevaka e tiko vei keda na nuiqawaqawa se talomaleqa, se na macala ratou na vakayagataka beka o semi tukana, Se ratou na volia kina na ka qo, ratou na cicivaka tiko, sega. Na nomuni sede ga o ni kauta yani e davo vinaka sara tu ga. E maroroi tu na lawa ni maroroi lavo ena Reserve Bank of Fiji. Na dina. Na, vinaka vakalevu sara Lavo na nomu wasea mai na ivakaraitaki ya vei kemudou mai Namosi, ni dou sa tekivu vakayagataka tiko na sole, totoka na nodratou rai na marama mai na Raiyawa, sa ratou cakacaka vata kei Starlink, Starlink keitou coba tale ga neitou Starlink ena vuku i Sole Fintech. Vakavinavinaka kina vei Semi Tukana ena nona veivuke vei keitou na Starlink sa coba tiko mai na farm e Gasaudrau. Tiko tale ga na vakanananu me na, kevaka tiko eso mai na veikorokoro e cake vei keitou, era gadreva na ka sega ni tiko vei ira na Starlink, rawa ni ra gole mai na farm i Gasaudrau me ra mai vakayagataka na neitou Starlink me ra rawa ni ra biuta na nodra app ni Sole Fintech ena nodra talevoni. Ka vaka tukuna tiko o Tai, ka kecekece ga sa vakayagataki ga ena talevoni. Totoka vakaoti, e? Sa toso tiko na gauna kei na technology, sa da donu me da lako vata tiko, e? Sa 2025 oqo, sa me da lako vata tiko kei na veika e soli tiko mai na yabaki oqo ni 2025. Tou sa na gole tale oqo vei Tai, ni se bera ni cava na nodatou veitalanoa, ke tiko tale e dua na vosa ni vakadre o via wasea mai vei ira na vakarorogo, lelevu sara ra sema tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka kece. Da na lesu tale vei na noda turaga vola ni dokai na siga vinaka nikua, Taito Tabaleka, me na tinia na nodatou veitalanoa, ka tiko tale eso na ka me na wasea vei keda. O kila ni mute tiko Tai. Donu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vuniwai vinaka. Master Kali. Io. Na veivakadei ga au via vakaraitaka. Na Sole e vakadonui ena Reserve Bank vakalawa. Na kena vakadonuya, e a rawa kina na Sole me lai tauyavu i Singapore me baleta na veigauna sa tu mai liu. Na oti, e keitou sa gole yani Amerika, i Peritania. Io. Na ka e vakaraitaka o Master Kali baleti ira na tiko mai Amerika, se ira na veituyaki, era nanuma me ra lesu yani i Viti. Dau taura toka e levu na ka mo vakadonui dua na ilavo mo kauta tiko mai. Io, kevaka sa dola tu na nomu Sole account i Viti, o iko sa biuta ga mai na RIA sa tu i Viti. Sauma vodovodo waqavuka, vodo mai. Mai tara tale nomu ilavo i Viti. Au kaya ni so era dau vesu vakaukauwa. Dau vesu vakaukauwa. Era vakau mai. A qai vakacava tu na nodra bank account, nodra ilavo? Sega, kevaka ra tikica toka dua na iwase, lako mai na Sole. Ra qai lako mai, sa ra sega ni leqataka. Sa davo toka yani. Io, dua tale na Sole cakacaka tiko na gauna oqo vata ira na kabani ni investment. Sa tiko na Fijian Holdings Unit Trust. A vakarau curu mai e vica tale na kabani Me rawa ni o tikica ga nomu ilavo mai na Sole, invest sara ina investment company. Sega tale ni o lako mai. Sa cakava tiko ga mai. Keri na Sole na maroroya kece kei na itukutuku. Qai mai tabaka ga. Qai lai regularize vei ira na kabani ni investment company. Na veigauna vinaka e tiko e liu baleta na Sole. Nikua ni lomalomaruataka, a tauyavu na Sole me vukea na kawa iTaukei. Ia e dola tu na Sole na kawa tamata kece ga. Ya ga noqu vosa ni veivakadreti e baleta noqu rai tiko yani tuba. Au saravi iratou tiko na Sole ena veivula. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara, Tai, na nomu mai wasea tiko na veika o sarava tiko, na veika o raica tiko e Viti, vakatalega kina e veiyasai vuravura. Au dua mada na ka noqu marautaka na ka o ni tukuna mai ya, ni sa ra levu na veikabani lelevu sa ra via cakacaka vata kei Sole. Totoka sara ga o ratou na tabana ni maroroi lavo se vakatubu ilavo, o ratou na Fijian Holdings, Unit Trust, na veikabani lelevu vaqo vei keda na iTaukei, o Sole sa ratou cakacaka vata tiko. Totoka sara ga na ka, kevaka o lomalomarua tiko, nanuma beka de na gole tale e dua na vanua na nomu ilavo, qo e dua ga na gone iTaukei e tatadrataka na veika oqo, ra gole yani o ira na veitokoni, sa cici tiko, sa 16 na vula, eda na kila ni na toso vinaka sara. Sa rau sema vata qo kei RIA, ena vakau ga ni lavo ya, sa na curu sara ga kina nomu account. E curu sara ga, me vaka tukuna tiko o Tai, vei keda na vuka na waqavuka, e tiko ga na iyalayala ni lavo rawa ni kauta, e. Ia qo, kevaka o keda na tiko i valagi, o vakauta ga na ilavo, lai biuta yani nomu baqe, o vuka na waqavuka, drau lai sota tale kina nomu account mai Viti. Totoka dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei mai na siga vinaka nikua. Lavo, dua tale na ka ni veiwasea, ni bera ni cava na nomudrau veiwasei na turaga ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, vuniwai. Au raica tiko ga qo na app ni RIA. Au raica tiko kina ni 190, Tai, na matanitu na veiyasai vuravura era vakayagataka tiko na app qo mera vakau ilavo, e. Wili tiko kina o Viti. Au raica tiko ga qo in alphabetical order, sa tekivu sara ga mai ya, mai Afghanistan, o Argentina, vakasamataka Barbados, qai lako sobu sara Canada, China mada ga. E tuvana kece vakavinaka kina na veimatanitu qo. Era vakaiotaka me vakayagataki na app qo nei RIA. Me ra vakau lavo. Kevaka o tiko mai dua na veimatanitu, tiko mai ga Dominican Republic, e tiko mai kina so na wekada. Era via sema me ra vakayagataka na ivatavata qo me ra vakau sede ena nomu account vei Sole, e dolava tu na. Keda sa da kila vinaka, dua na gone caka bisinisi qo i Amerika. E sasagataka tiko sa dua na gauna balavu qo me lai dolava mada ga dua na nona bank account. E tiko ga yani ke, e sega ni rawa ni lako i Viti. Baleta levu na wekada era sa mai tiko i ke, era mai cakacaka tiko, sa mai sivita na yalayala ni nodra tiko. Era sa mai cakacaka, ra vakau ilavo, ra cicivaki bisinisi mai Viti, ia sega ni rawa ni ra gole i Viti. Ia, koya qo, koya e dua na vanua qo e rawarawa kina na nomu vakayagataka na ivatavata qo, na nomu talevoni ga o dolava ga kina na app me dola kina na nomu account mai Viti na Sole, sa qai vakayagataka na RIA. Me vaka ga na nomu cakava na nomu M-PAiSA. O cei qo, World Remit, na app e vakayagataka tiko, MyCash vata kei M-PAiSA. Io, e lako na ilavo ya, sega ni lako vua na nomu account. E lako tale vei dua e taura na sede. Ia koya qo, e lako sara ga vua na nomu account, sa na dolava e RIA. Ia na turaga qo e voleka ni rua se tolu na vula na nona saga tiko mada ga na documentation kece me vakaiotaka na baqe me dolava mada ga e dua na nona account. Ia sa tolu na bisinisi e cicivaka tiko mai o koya, e sega ni tadola rawa. Koya e dua na veivakauqeti levu vei keda na itaukei da tiko na veiyasai vuravura, na kena rarawa ni ka da cakava. Au vakabauta vuniwai Teresi me biuta cake tale mada mai na app, ia qori na, qo na app ni Sole, era na cakava kina mo download taka. Kevaka e dredre mo biuta kina, ra na veitaratara sara ga kei e dua na ivakalesilesi ni Sole mai Viti, me drau veitaratara ena Messenger se na Facebook, me tukuna mai vei iko na veika mo rawa ni vakayacora. E koya vinaka kina ni o ratou, na nodratou cakacaka sara ga ni veiqaravi e vakatabakidua. So qo na app ni Sole. Vuniwai Teresi, vakaraitaka tale mada na app ni RIA. Ko biu tiko mai kina me ra laurai na kena irairai tu, me ra raica tiko mai na wekada. Qo na veitalanoa sara ga ni veivukei ena gaunisala rawarawa duadua. Meda vakayagataka ni taukei. E dua tale na ka me vakasamataka tiko, Tai, na nona vakamasu tiko mai o Inia Serui Ratu, na sa mai veisau na matanitu qo i Amerika. Na nona kerea tiko mai vei Tarabu me soli na veivakadonui vei ira na wekada era mai cakacaka tu kina caregiving, e. Ia na veiveisau ni veika lekaleka vakacava tiko qo Tarabu. O koya e so mada ga era mai gade mai me ra lesu na nodra vanua, ra qai lesu mai sa ra mai tarova na border. Ia. Ke dua mada ga nomu misdemeanor e tiko vei iko, whether you're a citizen i America or whether you got a green card, permanent residence, o sa vakau levu sara. Sega tale ni dua na veilewai. Na turaga qo e vakatabuya me kua ni rogoci e dua na kisi vei ira na turaga na yalewa. Kila, da dau kilai ira na kai Amerika, da raica na yaloyalo, e, na nodra dodonu. Qo na, au vinakata e dua noqu lawyer, you've got the right for an attorney. Kila, vaka kece ya. Ia na turaga qo e musumusulaka kece ya. Au raica tiko qo na vakamamasu e cakava mai o na iliuliu ni tabana ni veisaqa, o Inia Serui Ratu, ni na yaco mai na gauna me na vakau kina e levu na wekada me ra lako yani Viti. Sa dua na tamani ogaoga levu na sotava na matanitu, baleta na sega ni taura na ilavo ko dau vakau tiko yani. Na kena yaga gona na dua na veivuke lailai qo e rawa ni da vukei kina ena gauna lekaleka e tiko kina vei keda qo, e. Io. Ia e sega ni dua na kena ca ya, baleta e lai tu sara ga vei na vanua tu kina, tara kina na nomu vale, e cakava kina na nodratou vuli na luvemu. E gaunisala kece tiko na noda veivuke ko tukuna. Qo sa tekivu qo i Amerika. Au sega ni vakabekataka, ena vakarau sogosogo tale ga qo e levu na veimatanitu. Australia, o New Zealand, ni veika kecekece e tu ena vuravura qo, e dau tekivu tiko ga e Amerika. Sa raica ga ni sa toso vinaka Amerika, e levu tale ga na vanua era tekivu mera sogota. Na vanua e tu kina na tamata, baleta au vakasamataka tiko mada ga ni o ira na wekada era sa mai kau tiko qo ena veivanua era vesu tu e vale ni veivesu. They are using up taxpayers' money of the United States of America. Me maroroi e dua me tiko e vale ni veivesu. So na kena gaunisala totolo sara ga e cava? Vesu ga, vakavodoki na waqavuka, soli na ilavo vei iratou Costa Rica se na matanitu mai Venezuela, ra kau kina o ira qo. Kena ibalebale kevaka sa tekivu cakava qo, ena vakarau levu na veisau ena yaco na veivesu vei ira na wekada. O ni vakarorogo tiko mai, sa gole ga ni Amerika na veivanua, qo e dua na gaunisala ni veivuke. Au keirau vakadinadinataka vuniwai Teresi na veika e sa cakava tiko qo na isoqosoqo qo ni Sole Fintech vei Simi Tukana me matataki tiko na bogi o Taito Tabaleka, na veivuke e vakatabakidua sara ga vei keda na kena iTaukei. Ia so na gauna da na bera tale na iTaukei, o ira na vasu kei ira na vulagi ena totolo na nodra cecere kea. Baleta o ratou na veika kece ratou lavaka tiko ratou, e dua mada ga na transaction ena vanua baqe, so beka tiko e 2 na dola. Se kevaka o tiko e BSP se Brand Bank, mo lai withdraw e Westpac. E vaka tiko ya. Io. O Sole, na ka mada ga e sega ni lavaka o koya. Baleta kena ka e lava o koya e 25 tiko ga na sede, se 40 tiko ga na sede na ilavo na Viti. Koya au raica tiko kina qo e dua na tamani veivakalougatataki levu vakaitamera e dolavi vei keda na iTaukei. Au nuitaka ni na veisoliyaka na vatavata, na veitalanoa na bogi nikua, me rawa ni da vuli kina vakatotolo na iTaukei. Vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga na nomudrau gole mai nikua. Vinaka vakalevu sara, Tai, na sema tiko mai Sydney, mai Australia. Kamikamica sara na veitalanoa nikua, lelevu sara ra vakavinavinaka tiko mai. E levu sara message mai qo, sa ra vinakata sara ga me ra sa ra curu ena Sole Fintech. Ena qai biu yani na link ena noqu ivatavata. Kevaka tiko so na nomuni taro, ni qai email ga vei iratou na vakalesilesi ni Sole Fintech, na qai dua na qai vukei kemuni. Kevaka mani lakolako e dredre mo ni vakayagataka na nomuni talevoni veikauyaki me na biu kina na nomuni app ni Sole Fintech. Vaka tale ga kina vei keda na tiko i valagi, da biuta sara ga yani na Ria app. Vaka sa vakamacalataka tiko o rau na turaga, ni o qai vakau ilavo yani ke sa curu sara ga vei nomu account ni Sole mai Viti. Sa totoka dina, e? Vakarawarawataka sara ga na mona livaliva na veika da veitalanoataka tiko nikua ena usutu tiko ga ni noda maroroi lavo. E? Me vaka tukuna tiko o Tai, eda vutuniyau kece. Ia na ka bibi ga meda cakacaka vata, meda maroroya na ilavo me rawa ni tubu, ka rawa tale ga ni vakasucu na sede eda sa mai rawata. Au sa vakamoce vei kemudrau na turaga, drau kalougata tiko, drau qai vakacegu vinaka. Naka. Moce Tai, loloma yani Tai, loloma sara. Naka. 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 Loloma. Naka. Sa rogorogo vinaka dina na veitalanoa nikua. Da marautaka ni mai tiko vata kei keda o Taito Tabaleka, koya matataka tiko mai na isoqosoqo ni Sole Fintech, koya dua vei iratou na founding members ni Sole Fintech, dua tale ga vei iratou na board member ni Sole Fintech. Marautaki ni nona solia tu na nona gauna. Dina ni lako tiko vagade i Serene mai Australia, kerekere mai o koya me keirau dabe vata na siga nikua me dau tu mada ga na neirau veitalanoa. Au sa na tovolea me na veivakarau buka ena veiyakavi me na ratou na sema tiko mai na lawalawa ni Sole Fintech. Me ratou na mai veiwasei mada ga ena loma mada ga ni vica tale na macawa ka tu mai qo, e. 18 ga na vula na nodratou tekivu na isoqosoqo vinaka qo, sa 1 na milioni na dola ni lavo sa maroroi tu. 18 ga na vula. Vaka tou veitalanoataka tiko, vakacava me a levu sara na gauna? Ia, sa tiko tale ga qo, 18 tale na vula sa vo tiko e matada qo. Sa na qai vakalevutaki tiko ga na ilavo eda maroroya. Na vakatubu ilavo kei na vakasucu ilavo. Meda kila tiko keda na iTaukei, eda vutuniyau. Na iyau e tu vei keda. Au dua na ka au taleitaka vakalevu na veitalanoa nikua vei Tai, Taito Tabaleka, na nona tukuna o koya, o keda eda vutuniyau. Levu na gauna da rogoca tu ga ni o keda eda dravudravua. Ya na rua na vosa e veibasai, dravudravua vata kei na vutuniyau. O keda eda vutuniyau. Totoka vakaoti. Da sema yani ena Sole Fintech, da vakacuru ilavo yani, da maroroya na kena levu. O koya via tara vale mai Viti, o ratou via dua tiko na nodratou soli ni mataqali, se via tara dua na nodratou itikotiko ena dua na vanua, se dua na soqo eratou vakavakarau tiko kina. Qo sara ga dua na ivatavata vinaka ni maroroi lavo. Ni sa biu yani lavo i loma qai loka. Lokataki koya na vokete ya me yacova na iokaoka ni lavo dou vinakata. Taura mada, o dou vakatuni tiko o Tai, ke dou vinakata mo dou kumuna e 5,000 na dola, se dou 50,000 na dola, ena sega ni dola na vokete ya me yacova sara ni lai yacova na 50,000, e. Koya gona kina da marautaka ni ra gone ga iTaukei, o Semi Tukala, turaga ni Vanuavatu, ena yasana o Lau, vakavinavinaka tale ga vei Penioni Narube. Rau cakacaka vata tiko ena tabana oqo ni Sole Fintech, ka tiko na noda gone ga iTaukei. Sega tale ni dua na gone tale mai Aferika, se mai Idia, se mai Singapore, se mai vei tale. E gone tiko ga ni Viti. Qai raica na taledi e tu ena noda matanitu e Viti, ena vuku ni vuku kei na taledi eso. Sa ra mai vakayagataka tale na noda gone me yaga tale ki na noda vanua lomani o Viti. Sa balavu tale noqu vakamacala, au sa na vakamoce yani, ni kalougata tiko, ni moce vata.